თქვენ შეგეწირინეთ მშვიდობათებს სამსოფლიო. სოდეთ გაჭირება ვეუავ. ოჭკუმალ ირკოჩის დასაბაღი. დვარძას სრულყოფილ ჯანმრთელობა აღვენო. მარა მუჭორე შეილებერ თეცალ ჯგირმომავალ. მუშო კორაგად იესოს შყოლიოფუათ. იესოგ დედამიწაშა კონკრეტულ მიზანით მორთ. თიქ მუშ სიცოცხლეთინებშო შეწირ მით უორდ. ღურაშ სოხოლენ სერს იესოგ დიჩინ ნამდა აუღნიშნებდეს კოთიშ ღურაშ დღა. თიქ თქუ თენა აკეთით ჩქიმ გასაშინეთ. ირწანას იესოშ ღურა დღაშ გასაშინეთ ხალხ მთელ მსოფლიოს იშაყარო. იეხოვაშ მოწმეებ გაპეჯენა თქვადო თქვენი ოჯახის იესო ქრისტეშ ღურაშ გოშინა შონჯუაშა. თეშეხვალამას თქვა ქიგეგენდ მუშენ რდუ ქრისტეშ ღურა ნიშილოვან დო მუს მოიღანა თიშ დუნაპირებ. ქუოკონა ქიგეგათ სუატარენა თქვან გოხოლიუას თეშეხვალამას და ქიდეკავშირით იეხოვაშ მოწმეებს ვარდა შეავსით ვებ გვერდის jw.org კრება შეხვალამაშ გორუაშ ბლანკ.